Kardom don atum, pini a-vlogs abang ke nanglitum shooting vlogs nangpaklang pon-ikpo. Non abang ke nangbar rally yo, dak 6 Mile along nangbar rally, non abang ke location along an pale dampo pusi dambomlo. Tovar beng an kesai yo, mane along abang ke breakfast chopon dia lo. Lasi non abang ke kiba camera lens lang nang-en lang, lasi non abang ke kanghon lang. Lalo pulote nanglitum aphan kadokave phone saben nangpaklang pon-ikpo, komat si komat, lapen ke ladak actor actress pini komat lasi nangpaklang pon-ikpo, lasi continue lang lang komat kadokave tame, non a-location along pale lang. So don atum dak song dan sudah ya. Lake netum asar le ya. Hala aphi ta dolang yo, la ta vlogger. Laso YouTube channel ta do, koson akon na YouTube channel amen chethan tha. Romon Karbi Vlogs. Romon Karbi Vlogs dei. So don atum, alangli YouTube channel tame humri dam-iklo, neli channel description along link po. Lasi kadokave tame humri dam-iklo. Lapen ke new channel along aku di teman sedang kadokave tame subscribe lang, subscribe lang. Don atum labangso album abang ke nelitum Guwahati si klem pon-ikpo. Lasi kadokave tame pon-iklongpo Monster Production along si kadokave tame. Lapen ke nelitum dak pini abang Guwahati enpo sir lapen ke penap penap abang ke Shillong si nang, lasi kadokave tame ko nanglang mo abhi ko nangpaklang pon-ik mo album sitame mo Monster Production along si pon-iklong. So, don atum non abang kevar po yo. Dak location along an pale dampo, lasi kadokave tame nanglang pon-ikpo mo. Dak le tent pe dam dam ma. Ha? La hotel along ma? Koso hotel la. Kedang ni living, la living hub pini pini. La, hala hai ko, a-location along pasang ta lo, hala dak Google Map pen hai. Google Map alang to lang ko ma. Chong pen manai asong pen kanghon. Shopping mall lo kalang ya. Gini, ni shopping mall. Don atum non abang ke car parking alo dak ya. Ganeshguri lo. Car parking alo. Dalang ya. Non ke halapu parnang po ke. So, don atum non abang dak ke sa jonpo pi ya, breakfast. Street along. La kadokave le netum ke abang lo non abang ke. Alam setan mate ke program apa program itu kan nang program pon-ikpo, a-location dolo. Non ladak ghugni cholang ya. Ghugni. Jinu, ako Sanjay ta do, ako Sesta. Anke lake Romon lo, kadokave. Non ladak breakfast cholang, So, non atum non abang ke sa junior jai pen non ke part lo yo. Parking करने के लिए जगह ढूंढ रहे हैं। Non atum non abang ke dak 6 Mile la KNG adim along nanglelo location lo. Dak klangpo Living Hub along. Hotel hedi, lasi nangklang pon-ikpo, building abang ke. Yo guys, dak sudah lo yo. So, hey guys, non abang ke building along arlo po yo, kedambomlo. Building abang paklangpo. Yo, don atum lahelo yo, building abang yo. Dak lo non location ini. Dak kali. Oh, lake kaprek la. Terus, toko camera lain ya, Rohit. Don atum, non ke dak si shoot an scene ba. And then, aaj ka actress la pu yo. Hi. Ya. Ni abang panggil lok la. Yo, kadokave dak si lapu ni ta nangledun le. Campaign non si abang nangdam campaign. Camera setup lok lo, cameraman, assistant. Ye actor abang ke nangle le chot lang non vangbomlo, lata bom mana paklang bom. ऐसा देखने को मिलता है। John Cena pen Randy Orton. The Great Khali. Actor आ गया है, जो actor वाले हो guys. Smooth. Ya. Kiran apa na? Ya, kurang lele ya. TV alok ha. Ase damjoi. Actor pai ke pang-e po ya. So don tum non abang ke first take ketang alo dress. Scene ba. Yo. Actor change alo laga. Actress abang ke non change alo na. Ya. Actress ta dress chelar mala. Kadokave tanghong prong lo. Ne si vanti. Ya. ये देखो, ये देखो। खराब हो जाएगा। देखो guys, पहन के कैसा लगा? Dress chelar mane actress. देखो guys, इधर पे पिंक कलर बाकी। पिंक कलर हो गया। ये hero. Oh, so don tum non abang ke scene en potang alo lasi non abang ke kebarpo along kaprek lasi kadokave tame hala dapat nangpaklang pon ikpo. Yo, non abang ke photo shoot lok lang actress an ya. Ya. Guys, lahelo. One, two, three. So guys, non abang ke tang alo yo. Oh, don tum non abang ke ladak abang ke tang alo, Livin Hotel along abang ke, non abang ke along kaprek dampo, nangpaklang pon ikpo hadak ta. Oh, guys, non abang ke Green Cafe, mane Green House Cafe along si non abang ke shooting ke alo, si non abang ke arni along ya. Ado wait minute lang, tapi bang, please first lang ani ta. Ada abang ke kami lo. Yo, guys. Ai. Yo, guys, nanglelo yo. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun. I don't wanna fall in love, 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 fall in love. I don't wanna fall in love, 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 love. Nang do ma? Okay, guys. Green House Cafe along si do. So, don atum non abang kedam puyo kadokave ta nang sunelo yo. Ingting koklo don atum ladak Green House Cafe along. Shooting si ingting koklo, penap abang Shillong lo, guys. Lasi day two along hala abang nangpaklang pon ikpo kadokave penap. So, non abang ke kedam ikpo yo. Actress ta yo. Ready lo. Hem mek jang nam kangtung ong lo tho. Kelak ong lo. So, don atum lahelo. Pini abang ke kadokave tame nangkelang dun atum an sitame choro lo. Lapen ke pini vlog abang lasi ington pon ikpo lasi. Day two along abang kita na. Kadokave ta dome thakme.